Ih, ramé sekali tuh. Hai. Wih, wih. Eh, ayo, ayo. Ya, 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 ya. Asik. Ya. Aduh, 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 aduh. Wih, raménya luar biasa ya. Oh, iya. Op, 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 op. Udah disetop. Eh, besuut gamelané. Wih, aku heran. Adi heran loh. Dari tadi suara gemuruh, wih, masyarakat Buleleng ramé sekali. Iyalah. Tapi aku nggak nepuk apa-apa. Adi kéto? Eh, nggak nepuki, aku badeng aja tak tingalin. Wéh. Matan nyainé makaca. Oké, tuh, wih, ramé luar biasa. Selamat datang di pembukaan. Pembukaan. Lanjutkan. Wéh, pocol nyai keras memunyi. Pembukaan pasar malam. Oh, pasar malam. Hiburan rakyat. Hiburan rakyat malam. Pameran. Pameran, oh. Menyambut. Menyambut. Proklamasi 17 Agustus yang ke-74. 74. Tepuk tangan dulu. Aduh deh. Berbahagia kita. Udah 74 tahun merdeka. Wih, luar biasa. Harus meningkatkan sumber daya manusia. Harus. Wih, apa mamanya ini? Galak deh, no. Galak deh. Jangan naik gitu tadian aja aku udah keliling-keliling megenepi ada. Megenepi. Pasien ada hoax. Ya. Hoax. Hoax. Plastik-plastik dikurangi. Kurangi nanti om-om, ibu-ibu, adik-adik, kakak-kakak, kalau kan tadi nonton. Ya. Nanti pulangi, kalau udah pulangi itu duduki dulunya ya. Wih, biar bersih. Jangan dikutangi sembarangi. Jangan dikutangi sembarangi, yo. Diduduki, dikutangi di bak sampahnya. Oh, gitu nak, yo. Nganggo nak bahasa Indonesia yang baik dan benar, nak. Harus pakai bahasa Indonesia. Contoh. Contoh. Sampah-sampah itu, sampah-sampah itu tidak boleh dibuang sembarangan. Sembarangan. Sing dikutangi, diduduki. Aduh. Gitu, oh. Eh, sambil menghibur, benar, orang lagi sebentar ada apa tuh namanya, acara musik-musik lagi. Musik lagi. Heeh. Aduh, aduh, eh. Oh, itu temennya. Adi kalahin ya. Eh, mai, Jek, mai, Jek. Mai, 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 mai. Eh, mili sih, mili sih. Semangat, semangat. Ui. Halo, halo. Eh, yang tumben nepukin dolong ngigel. Adi orang dolong anaké. Kan kéné potongané. Adi mara pesu orang dolong. Oh, nah sing dolong loh. Sing dolong. Oh, ya dolong kan cenik potongané. Bener. Né kok gedé. Apa? Angsa. Wah. Oh. Eh, 11 12 tuh lenga. Berarti masih. Oh, eh, timpalé mara teka dah naké kéto. Oh, ndak boleh. Sing tadi nyacadin, oh. Oh, harus sesama tuh harus saling melindungi. Melindungi. Saling menghargai. Menghormati. Oh, udah saling nyelekang. Heeh. Oh, nyana galakino ya mémék. Oh. Engké ngelah mémék, Dén. Oh, oh. Ajum ti poloné ngelah mémék. Ajan. Aduh, bui ternyata. Kéké. Ramé gati lapangané, oh. Iya. Oh, busan selidan maan mai jam 5. Kéké lho. Oh, adi buk deh peselamba. Eh, poraina nih. Jam 6, jam 7 acara baru mulai. Oh, jam 5 loh. Oh, tuh bu mémék pas ngati masih ngorain tuh. Iya. Kan jani beb ada pasar malam. Oh, ada pasar malam. Pesan kepada penonton semuanya. Engké tuh. Ya. Dilarang nonton pasar malam jam 12 siang. Maksudnya? Kén ngamah tingkih. Kéné betingkih deh amah. Kan yén orahin jam 12 siang kan sing pasar malam adané tuh. Tawang deh nak pasar malam. Ah, udah sandi kaon, sandi kaon. Apa perbedaannya pasar malam jak pasar tingkat? Wih. Ada. Apa? Men pasar malam di petengé. Oh. Pasar tingkat matingkat. Salah. Men. Kén. Tawang apa perbedaannya? Apa? Apa? Nak mémék ngorahin. Ragat mémék dén, kéngkén bener mémék. Amen pasar malam dini. Dini. Oh, amen pasar tingkat ditu. Wéh. Alah saja. Wéh. Nak mémék ngorahin. Sing kéto pertanyaanné. Engkén. Dija tongos pasar malamé. Dija tongos, perbedaan. Sorry, kejengklok bunguté. Malah seken tini ngoang. Ané terpenting, bener. Kan bengidang masyarakat datang ke sini. Ke sini. Oh. Untuk memeriahkan acara 17 Agustus. Oh, tingalin aké penontoné. Ada ané negak di betén. Ada negak di betén. Oh, ada negak di beduur. Beduur. Oh, ané majujuk masih ada. Oh, kalau yang duduk di bawah itu kelas apa namanya dia? Iya, ané duduk di bawah tuh. Adané kelas bawah. Oh, kelas bawah. Engkén. Yén ané duduk di bawah, sing kelas bawah ada. Men apa? Itu mah namanya kelas-kasan. Kelas-kasan. Meleset lakar mong. Sing ja kéto. Hah? Nak mantu né orahin jak mémék. Oh, benjap amen ada mabalih. Hah? Amen ada penontoné negak di lapangané. Oké, oké. Mémék ngorahin, oh. Oké, oké. Oh, orahin koné penontoné pang aba lengis nyuh. Adi kéto lho. Oh, men benjap pang sing rejang tungu. Aduh, tapi luar biasa. Walaupun di rejang tungu, masyarakat Buleleng tetap semangat menonton acara pembukaan malam ini. Tepuk tangan malu. Ore, berkat acara malam ini ada pasar malam, semuanya loh berjalan dengan lancar, terutama perekonomian. Di sana ada stand-stand dagangan. Itu ibunya juga mengadepi taluh. Gue mengadepi. Bungutnya nanti. Ekonomi jadi lancar. Nyunyugan, idabung, upé, padi, baluan, jadi gini. Macelempung di takulan, cakri gading. Léja, léja, kondé jemak, suba mati, kondé jemak, suba mati. Cicing perik, keruang, keruing. Balu acécék bengék kucit Buleleng jete mentel. Mantri hewan, mantri hewan. Oh, mantri hewan. Ui. Negak, negak, negak. Cepat. Ada nak teka. Ada nak teka harus hormatin. Harus hormatin. Kendel ti, Bapak. Emang. Swastiastu. Swastiastu. Memang luar biasa. Emang, emang. Sesuatu hal. Wih. Tamu sing dadi kedék. Oh, sing dadi kedék. Wih, Bapak. Oh, swastiastu, rahajeng rauh. Kéngkén nak kecékné. Loh? Wih, wih. Kenapa dikedék deh? Itu bapaknya. Nyé kekedék kan? Oh, bapak. Ban kéngkén? Men cai ngejengit tuh. Bah. Wih, wih. Pingging lah panasnya. Nyai kasar kepantikan nasi ini. Wih, kepantikan, bapak, marah nongol, menage mancing. Men nyai di awaké orang cai-cai. Oh, sing dadi, Bang. Sing dadi nak tua né adané sing dadi cai nawang. Nah. Sing dadi cai-cai. Tingalin dong. Oh. Oh. Stand-stand. Oh. Stand pameran liu tuh. Liu. Oh, ada kopi, oh, banyu atis. Honda. Pokoknya semua ikut memeriahkan hari kemerdekaan Indonesia. Ya, oh, benar. Yang ke-74. 74. Oh, artinya bapaknya dadi panitia. Nyén. Bapakné. Bapakné. Sing lah masyarakat deh. Oh, ternyata. Ikut menikmati euforia dan Oh, euforia. Menikmati hari kemerdekaan ada ini. Oh, gitu. Artinya masyarakat. Masyarakat, tetap menikmati. Tetap menikmati. Men, dadi metakon, Bapak. Kéngkén? Oh, Bapaké ba makelo. Ba makelo kéngkén? Gitu. Gelem rada Bapaké. Sing. Kéngkén, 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 kéngkén? Ba makelo gitu. Kéngkén? Ento gitu. Gitu kéngkén. Kéngkén lho. Ah, ba makelo rénggah bunguté. Saja bungut awaké dia ngono kaé. Nah, tua né tahu, jangan bungut-bungut sama orang tua. Sing dadi orang. Oh, sing dadi. Oh, sing bungut né, Nyai. Iya. Kéngkén, kéngkén, di sini. Mulut itu bungut ada bahasa halus né. Ada bahasa halus. Ngomong aja anak tua, anak kelihan harus ngomong bahasa halus. Tuh bungut orang Bapak. Apa halusné bungut? Bungut halusné penyaplokan. Wih, bé ngasarang tuh lah. Oh, penyaplokan. Tan wenang da kita cumacad ring sesamania, tau? No. Agawé sukaning lén pang madoh, agawé sukaning awak pang nyai nawang. No. Da ngawag-ngawag nyai marané. Sengitan Bapak ini. Iya, nyak. Kéngkén ya ben sampai nah. Wah. Sampai. Eh, Gusti Patih. Hah? Apalang naké dumun naskahé wau naké. Gara-gara nyai deh naké meli, kedini pun naké meli bé guling. Nyai ngewehin deh nyai. Kepotong gajahnya ya. Wih, naké potong. Kagak sing kecong nasi. Magending naké malu sumbangkan sesuatu untuk negara kita yang kita cintai. Gending napi, Gusti Patih? Nah, pokoknya gending Bali nah ya, pang. Gending Bali. Pang masih kita dibalut dengan rasa tradisional. Gusti Patih negesin. Nah, gending ya. Nih orang negesin ya. Yang negesin. Oh. Nyén negesin. Nyai, nyai lebihan peda, nyai. Lap-lap nasinya ini. Adi bunglar tuh nasi. Nyanak orangnya mémék anu. Gitu, Bu. Ben cepok jak mémék itu kabenang hidup-hidupan nyai ini. Melang, aja mati nyai ngelah mémék. Kekes goban mémék nyai ini nih. Jegég kok. Cara Syahrini, oh. Ini goban panakné kéké, goban mémék nih. Halo, halo, tenda. Sing kodag bawa kim tepuk jak mémék nyai ini. Nah, nah, nah. Be. Be, benjep be. Lakar ada empal gelah magending tuh. Oh, kénten. Inggih. Tuhunatan pasiré. Wih. Nadyan sasoring akasa ring guna Widya wicaksana. Dueg. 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 Memang nyambung, nyambung aja. Oh, nyambung. Temanya. Nyai ya, ngalih negesin. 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 Pang ajain cerik-ceriknya pang lu kan. Eh, apa mamanya ini? Apanya? Sing kerikil kayaknya ya amah nih. Adi jak katos ini ya. Ulesné knalpot brong deh sep-sep. Knalpot brong nyai apa gelas wool kesesep? Pangnya berwibawa, Pak. Oh, pang nyekena. Keras vokalnya keras. Oh, artinya pang tegas. Tegas. Nah, nah, nah. Ah, sesuai tema. Nah. Cocok, cocok. Patut pisan nika Gusti Patih. Wih. Wah, iya ini. Terus, terus? Titiang ring kawibawan Gusti Patih. Pas. Ini mara cocok. Yéning pinarga mayang titiang, Gusti Patih satmaka I Garuda, Gusti Patih. Nah, I Garuda. Adi cara Garuda. Kéngkén Garuda. Kéngkén Garudané kéngkén. Ibarat burung garuda. Bener, kéngkén. Makeber ring ambara. Pas. Kampid lumba. Cocok. Cocok. Badan siteng. Nah, tegap. Mawibawa. Penyingakan ageng. Pas. Bungut linggah. Bah. Adi bungut linggah lho. Dan Gusti Patih ampura. Maksud yangé bungut Garudané. Oh, bungut Garudané. Oh, dong bungut Gustiné. Bener, Pantes ngorang bungut. Ya katik mik itu kanggo ngagel nasi ini. Galak ci bapak. Sak yén nyai makan sing dadi kéto kena tua kadén besai gati nyai ajain. Kan bapaknya juga ndak boleh sama perempuan marah-marah gitu. Hah? Nyacadi aja dari tadi. Anu, ndak boleh nyacadin perempuan. Dalam kisah Mahabharata di kitab Aswamedha Yadnya, Krishna berkata. Woi. Nawang Krishna. Nawang. Wayang ya. Wayang. Hah? Kan cai ngajain. Bah. Adi meler-melerang. Eda orangnya tuh. Ngomong nih. Krishna nih kusirné Arjuna tuh. Krishna di Mahabharata itu. Adi Krishna Mahabharata. Edong Krishna tuh. Menyet. Krishna di paliangnya masuk. Bah. Lengan di bapak. Wih, lengan di bapak. Ini gregetan masalah. Kéngkén munyiné Krishna. Kéngkén, kéngkén. Krishna berkata, yadnya sekecil apapun tanpa adanya seorang wanita tidak akan berjalan dengan sempurna. Jadi cintai dan sayangilah wanita. Oleh. Begitu pula kalau wanita tanpa lelaki bagaikan sayur tanpa garam. Ai, adi. Maksud? Karena kalau tidak ada lelaki, wanita tidak ada yang melindungi. Kéngkén tuh, kéngkén. Karena memang demen kén lindung laki-laki. Macam-macam, Nyai. Gusti Patih, kalau tidak ada wanita, lindung Gusti Patih sing ada nih ngejuk. Wah. Lah, ngejuk. Ben nyekena. Lagi ngejuk lindung. Nggih, Gusti Patih. Lindungnya kén. Itu. Ini kén. Itu. Coba ungkabang aja. Saya tadi sing nawang ya. Pelapon as. Saya tadi ungkabang. Hah? Soalnya Krishna juga berkata, barang siapa yang mengambil barang lebih dari satu maka akan mendapatkan potongan. No. Wah, terus ini Krishna. Krishna. Krishna kayak apa dong? Krishna oleh-oleh. Adi. Perusahaan tuh, nah. Kayak dipromosi ini. Aing ti ngajak bapak ini. Wih, tak boleh kok. Join deh, join Gusti Patih. Nyai macem-macem deh, Nyai. Nah, nah, tiang nah. Mara makajetan Gusti Patih. Oh. Jaya, jaya, jaya. Gulone. Ayo. Aduh. Bahaya. Bahaya. Ngakin sang Mai, mai. Gusti Patih. Ketok Gusti Patih, Nyai. Oh, nang galak polo. Galak polone Gusti Patih. Ada orang polone. Oh. Yang engkebang ane, engkebang. Dija mengkem, Nyai. Wih, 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 apa? Oh. Negak, negak. Apa nih? Macam-macam nih, Nyai. Apa nih, Pak? Bani ya, bani. Gusti Patih. Ampura niki minit. Ngoyong, ngoyong, jaya, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Wih. Hampir kecelakaan. Ngoyong, jaya, mai, mai, jaya, mai. Nyén adané Gusti Patih? Jaya dan Wih, lak tekang ja kulukné Gusti Patih. Oke. Meli misi kapit lélé. Ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Nyai ada, cai naké ngongkong, adi ditu ngongkong. Cai ngongkong, bunguté kongkong gitu. Adi keyboard. Cai masih kangkang kongkong di duri. Tukang keyboardé uleti limané. Melang ke melang. Apa? Paling, paling. Bah. Jadi ngomong. Nah, ngongkong kan ngomong. Hei. Aduh, adan kuluk nih jaya. Jaya adan kuluk. Kalah adan bébék yangi jumah. Nyén. Adan panak bébék yangi Mary adané. Adi gitu. Men panak bébéké Mary adané jumah. Memeri tuh, Nyai. Oh, memeri. Mamané dé lén, Nyai. Tapi semengan capcay. Wih. Oké mama capcay. Cai ini hilang cap deh namanya. Jaya. Jaya, jaya. Pang ngomong kén, kau kén pang amun tuh misal. Oh, coba, coba. Jaya. Jaya, jaya. Hah? Gusti Patih. Coba, Nyai. Ya, Bang, oke. Nah. Jaya, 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 jaya. Nah, nah. Hah? Tungginginé ijit, Nyai. Adi jahina lho. Gusti Patih. Hah? Adi dua kéné jaya. Nih. Oh. Tamatan SMA nih. Kuluk gelah, kuluk tamatan SMA. Oh. Oh, kuluk tamatan. Oh, asuné tamat SMA. SMA jumah tuh liu gati ada buku perkulukan tuh. Pokoknya tentang melatih perkulukan tuh liu. Jaya bos merokok. Wih, tumbén da bukain kuluk ngaba kompék. Tamatan SMA. Oh, tamatan. Bengkung ngerti, Nyai. Heeh. Ampura. Marlboro. Wah. Oh, nawang Marlboro ya. Marlboro bos ngene. Tamatan SMA. Oh. Ampura Gusti Patih. Engkén? Asu duéné tamat SMA. SMA. Gusti Patih ring dija tamat? SD. Yén kéto-kéto takonang. Ampura nak pang uning nyekenang. Sing, binyep lakar ngaturang ayah né ajak Jaya. Oh, ngaturang ayah. Oh, artiné Gusti Patih ngelah buku perkulukan. Oh, perkulukan. Men ngatur-ngatur kuluk Gusti Patih. Men buku pergigian ngelah? Adi pergigian? Pang nyidang ngatur giginé rénggah kéto. Adi orang gigi. Dong gigi tuh tahu. Apa tuh? Eh, rokoné abungkus telanga dérék kamu. Ya, sayang, kayak dengan lindungnya ya. Wih, wih. Eh, orang lindung. Sangkal gelah ngajak kuluk. Oh, sapunapi? Dugas Hyang Yudistira kemu di swarga rwana parwané ngenah. Oh, daweg ka swargan Ida. Dugas Ida ka swargan, asu ané ngiringang. Sangkal né jani gelah ngajak kuluk pang mirip cara Yudistira abdi. Ajak deh. Lakar ngaturang ayah dini di acara 17 Agustusan. Tumbén ajak ke, hah? Tumbén Yudistira ke pameran. Anggap, anggap. Oh, anggap. Yudistira sing taén ke dokter gigi nyabut gigi. Né bang nyegut abulan, Nyai. Sengal-sengal. Galak Yudistira. Oh. Ngaturang ayah. Ngaturang ayah. Ngigel jauk manis. Wih. Nyai ngigel jauk manis. Nyai ngigel jauk. Nyai. Begitu. Né kau orang ngendangin Jaya. Wih, bisa makendang kuluk. Tamatan SMA. Tamatan SMA. Nah, nah. Mai Jaya, mai Jaya. Iluh, iluh. Mai, mai. Jaya. Ngigel jauk, ngigel jauk. Ya, minggir, Nyai, minggir. Nggih, nggih, nggih. Awas. Cototé nyana jak kuluké. Né nyegut malaria, Nyai. Lekung karo malaria. Eh, kuluk rebués sing adi malaria. Oh, enak mémék ngorain. Kén, kén. Ama kuluk nyegut sakit itu betné. Men? Coba sakit. Ya, Jaya. Oh. Né sing cocok lu tukaran. Wih, bu, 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 bu. Gusti Patih. Gusti Patih. Hah? Dados gudég tendas kuluké, Gusti Patih. Waktuné pelih kan kananga ngayahan. Oh. Kananga nyemak yéh air keras ka jemak. Dalem ki gudég kulukné. Akad sing formalin angon. Wih, bagus sih ya, nak. Bagus. Né marep pas. Wih. Hebat sih kulukné. Selamatan SMA. Tadi kulukné ajum. Ini betul deh. Selodore nasné waloné. Eh, kalian. Ah. Jauk manis. Jauk manis. Jauk manis. Ui, ngagem. Agem. Giginé. Ah. Gigin nyainé. Ah. Gigin awaké ketarang. Édéngang giginé. Iya. Nah. Hebat. Eh. Adi kaing-kaing. Adi njekin kuluk awaké. Kéngkén déné, kéngkén. Eh, titipiné biasané misi ngenjekin tuh. Simbolis tuh, Rawang. Oh, simbolis. Ding saka gitu batis anak. Adi bakat igisang téh nyai bangkén penyon nyai saya. Eh, oh, igisang. Sret. Oh, simbolis tuh dong tuh uyeg ke batis. Ah, bedik-bedik gelo. Oh, bedik dari igisang. Masih bakat batisné, ndasné gitu. Bah. Ah, ditendas anaké. Ulangi, ulangi. Ah, ulangi, ulangi. Nah, mémék ngorain gitu. Heeh. Nah, ini kok. Wih. Wih, hebat, Ci. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Aduh, Jaya metros lo. Jurus Tiger Strong tuh, Nyai. Wih. Adi ada kuluk makecok. Sing becus bené. Sing becus bené ngigel. Magending ada Nyai magending né, né, magending. Oh. Jaya-jaya magending. Sing, Nyai padidian magending bahasa Inggris alu. Oh. Magending bahasa Inggris. Magending bahasa Inggris bisa, Nyai? Bisa, Bapak. Bisa bahasa Inggris? Eh, aku salah satu tadi mahasiswa yang dapat penghargaan No Hoax itu tahu. Oh, mahasiswa. Iya. Semester kuda, Nyi? Semester 26. Oh. Bangkén lasan. Oke, bahasa Inggris ya. Bisa, Nyai, bahasa Inggris aja? Bisa, Pak. Kartes alu. Coba. Bunga apa bahasa Inggrisnya? Gampang. Bunga bahasa Inggrisnya flower. Wih, iya, yén buah, buah. Buah fruit. Mau yén nasi, nasi? Nasi rice. Yén makan nasi? To eat rice. Wah, di situ. Eh, Pak Gusti orang ini aja kalau Pak Gusti. Sangsot nasi ini ya. Gusti Patih, Gusti Patih ini jok Pak Gusti. Sing Pak Gusti né dagang bakso di tangan rumah awakin tuh. Nyai ya. Aduh. Orang ini aja. Kalau dalam bahasa Inggris tuh kalau ada kata kerja jangan to muka. Oh, gitu. Oh, asal belum situ bahasa Inggris adanya. Makan nasi. Nah. To eat rice. Mau yén jalan-jalan? To walk. Mau yén minum air? To drink water. Mau yén sungai? Tukad. Ah. Adi soléh bahasa Inggris. Saya nih lemah nih. Benar. Tukad. Nah, agak mau Banjaran bahasanya, Pak. Oh, gitu. Mara ngerti dong. Aman sungai. Tukad. Mana cerik tuh kena hilang? Tuyul. Mayéné majalan kemu. Tuludang. Nah. Mayéné bukin aluh. Kéngkén. Tumplu. Aduh. Ada lagi tumplu. Apa tumplu itu lagi? Mayén Sabtu. Apa tuh? Tumpek. Malah saja. Jeng lantur éngalin magending bahasa Inggris. Heeh, bahasa Inggris. Khusus buat masyarakat Buleleng yang kami cintai. Heeh. Aku akan menyumbangkan sebuah lagu bahasa Inggris dengan judul Heeh. Happy Kemerdekaan. Wah. Nah. Adi cara MC tinju. Lalu, ayo. Tarik napas. Khusus buat masyarakat Buleleng yang saya cintai, aku akan menyumbangkan sebuah lagu bahasa Inggris dengan judul Happy Kemerdekaan. Wih, mula misi ngajat gitu. Bin cepok Nyai nyamatang judul betén mah Nyai. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, then I am still and with you in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Ore, ore. Eh, loh. Aduh, eh, Gusti Patih, tingalin tuh. Mana yang magending kéto? Oh. Lah tas-tas giginé. Kali lo. I Jaya medem harus. Nyén mortas I Jaya, Gusti Patih. Makané gelah merasa angayu bagia jani, Bu. Dalam hal ini, dalam kita merayakan kemerdekaan bangsa kita yang tercinta. Ya. Utsaha telarapania paka pagahan yaca kenal yacan dharma yetui. Kalau kita seluruh lapisan masyarakat mampu berusaha dengan bersungguh-sungguh, niscaya ke depannya Indonesia Raya akan semakin ajeg tur lestari. Jaya Indonesia. Benar. Oh, gitu. Luar biasa. Apalagi di Buleleng. Benar. Oh, oh. Ya, kan? Buleleng. Buleleng. Mas masyarakat luung. Yén banyak masyarakaté adung, kalau semuanya sudah bersatu, betul, pasti lakar mabesikan. Anak mémé ngorahin. Enggak. Ya bersatu sih mabesikan, Nyai. Ya tawah-tawah deh, Nyai. Nén, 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 nén. Ada ben timpal teka. Mai, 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 dah berapa? Timpal, ada timpal. Ija omang ibi sanja. Ale mule tusing ada. Asik. Beli ngojok bale daja ngomong ya calon matua. Bilang bang peta. Asik. Lanjut. Ibi sanja yang melali beli. Beli, beli. Yang luas ke Banjar Bali. Banjar Bali. Mererot ajak Mbak Yuli. Begagapan jaja uli. Sambilang nyelek. Ali. Eh, ler dai. Wih, bapak ini, kayaknya bapak ini. Alias Satpol PP. Nah, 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 nah. Ini masalah ini. Aduh, orang masalah kayaknya bapak ini. Medal di misi porno kita. Wih, bapak ini orang porno, bapak itu megene lili, lili. Sing tadi gitu udah ada anak. Eh, anak sing gitu maksudnya. Oh, sing gitu. Anak maksudnya luung. Eh, gitu, Pak. Ibi sanja yang melali beli. Ali, ali. Yang luas ke Banjar Bali. Banjar Bali. Mererot ajak Mbak Yuli, begagapan jaja uli. Sambilang nyeler remote TV. Oh. Ibi sanja. Keles nasi, Pak, keles. Eh, kéné bengi di pasar malam nasi ajudan bapak, ajudan bapak ini. Ajudan bapak ini. Selamat malam, Pak. Om Swastiastu, Bapak. Jaya, jaya. Kongkong poloné orang asing. Eh, adi orang asing. Rahajeng wengi, Pak, selamat malam. Petugas. Petugas nih. Hah? Om Swastiastu. Nah. Aduh. Malah takut aku ngajak ngomong. Tega, tega. Bané bodi gedé tegeh mau baret, munyiné wus. Ke dalam tuh. Selamat malam, ngotak ningalana. Apa, Pak? Apa, Pak? Apa? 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 Eh, selamat malam, ngotak ningalana. Apa nih? Apa? Kotak. Hah? Kotak itu. Anu kotak ini. Nah, pameran nih, Pak, sing nak kéné dagang, kéné. Toko. Bener pameran, pameran rumah una ya. Men busan Bapak apa tuh kotak? Sing apa? Eh, selamat malam, ngotak ningalana. Ini ada anis, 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 apa, Pak? Apa? Oh, jalan. Lengis. Hah? Ada kotak lengis ini. Oke, kan, Bapak. Ini coba di duri alih, Pak. Ini jalan anis, anis, ibu kota ini. Benar, itu dagang lengis. Ini dagang lengis. Men Bapak ya. Woi, artis lengis. Adi melah bunyi Bapak ya, Pak. Jalan gedang masa ngawake ya. Kemes pelengané pol. Wah. Sengitan Bapak ini. Halo, bagaimana, bagaimana ngananya menyi-menyi? Apa menyi? Eh, apané kepecik, Pak? Pak, malah Pak tersinggung kan, oke mocek dong. Iya, nang menyi. Aduh, busa. Yang menyi, yang menyi, yang menyi, ini kan. Eh, no, no, kamu, no, no. Jangan membikin kericuhan. Jangan bikin. Bapak, eh. Ani, ani mama, mama ini. Pornografi adané, Pak. Ani pornografi ini anaknya menyi ya. Apa, Pak? Ini anaknya menyi. Men ngéngkén busan. Anak ngunyun. Nah. Tidak boleh itu melakukan aksi pornografi ya. Pornografi. Pornografi. Apa merah? Anu merita, merita. Muak, muak, muak nih. Apa? Apa dah? Merita, muak. Oh, nyebak. Nyebak, oh, nyebak. Merita, muak. Apa? Suak. Anu melung-melung itu anu olah-olah anu. Suak itu. Tuak, koné tuak. Aduh, ini HP, HP ini, no, merita. Berita hoak. Oh. Oh, berarti gedeg wasang. Oh, berita hoak. Gedeg wasangnya. Halo, ngajak ngomong nih harus gedegang nih wasang. Coba kita sebagai selamat malam kemenangan semua. Ui. Ui, selamat menunggas. Eh, munyi teleponnya, Pak. Eh, ngono lho, iki pol-polan ini, Den. Oh. Nih bapake malah pesu merepoti. Teleponnya munyi apa kelenengane munyi tuh? Eh, luung ti HP bapak eno. Apa merek HP-nya, Pak? Nyamnyung. Wih, Bang sing percaya nyampang bapak ini. Men, adi ngenik ini. Eh, apa mana, apa nyam nyung. Eh, Pak. Merek baru nih. Adi baru memang kena. Menyamnyung. Nyamnyung nih, nih, nih. Oh, nih, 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 nih. Nyamnyung. Eh, Samsung. Nyamnyung orang lu. Eh, nyamnyung ya ada. Nyamnyu orang ada. Nih, mati ngupulnya. Majuang deh, Pak, majuang ngalih sinyal, majuang. Ngalih sinyal. Woi, ngalih sinyal ngocok nih. Koné tangkep aja tendane, Pak. Eh, majuang ben majuang. Magelembung ngawake lo. Anu, anu, sayang. Woi. Hah? Iya, rame. Ngelah selingkuhan masih. Hah? Aduh, Mama. Eh, bilang lagi di pameran. Eh, ini pameran, ini pameran. Orang acara pembukaan gitu. Banyak tadi ada tari-tarian. Oh, sebentar ada artis. Oh. Johnny Agung. Sekarang, eh, ini amah bener, bener. Degangguna. Gelar kaki degangguna nak nelpon. Dia tuh ngamah telepon. Kayak kena. Ini lami kali, lami kali. Sebentar lagi ada ani megening ini tuh deh. Ani mbokne sing mamuh tuh. Ani mbokne ngempel, lu ngempel ya mbokne. Ada orang gempel, bu anake. Anake, Pak. Iya, ani mau pucungan yang ngempel lu, lu. Apa orang bapak, eh? Eh, merasta tuh adane. Hah? Johnny Agung. Johnny Agung, Johnny Agung. Anu Nyoni, Nyoni. Johnny Agung. Nyoni Ngung, Nyoni Ngung. Eh, Johnny Agung. Nyoni Agung, Nyoni Agung. Uli Duni main kan, Pak? Nah, Uli. Oh, apa di belakang panggung? Oh, jadi nama main lu. Boren degangguna. Oh, iya, sayang, iya. Hah? Iya, nah, besok, besok, besok gini ya, sayang, ya. Iya, dadah, sayang. Oh. Eh? Nyup lo, nyup lo. Adi bisi nyiup kono lo. Makuah mare nyiup, Pak. Pandai bapak ini. No. Apa nih? Oh, ikut merayakan. Wih. Ah, kenapa, kenapa? Silakan. Silakan, silakan, Pak. Pemuda nih, pemuda. Apa nih? Ajak ngomong. Iya, ngajak ngomong. Halo, Pak. Ini nih, pegawai tong edane nih. Pak, pegawai tong edan, halo. Sorry lah. Agak terlambat nih. Oh, wong dayanin. Ale, ale, telale, la, pung. Wih, dulu. Apa nih, apa nih, pegawai apa nih? Tong edan. Eh, yén kéné potongan jelemané, né madan jelema sinta landep ukir kulantir. Apa nih? Bungutné mendep, petani nguntal til. Eh, bapak, eh, jaknya. Takonin, takonin. Eh, ini ngempel pokoknya ini. Sangkal kita ulian tuh wong puteran itu ngeranang saya itu bejenget, bejenget, bejenget. Oh, bejenget. Jaja, jaja. Jaran, jaran. Jambul, jambul. Jagur, jagur, jagur. Iya kan? Jambak, jambak. Apa? Bareng oké. Cayo, cayo. Cayo. Bareng oké, cayo. Eh, ya, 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 jangan dulu menghina. Hah? Kita sebagai generasi milenial harus kreatif. Hah? Ale, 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 ale. Wih, bapak ini. Eh, sarap. Pak Ale Ale. Pak Ale Ale, sarap bungutnya nih. Sarap. Asal bom sile, ale, silale, lapong. Nagih gabuagin nasne. Oh. Pak, Pak, yang Bang ajak ngomong apa yang ngabuagin, ah? Nah. Aliang ki pengabuagan, Pak. Nen, nen. Dalu den, den. Nu ale pengabuagan. Eh, Bapak, eh. Boli tuni, mai boli tuni. Icang. Oh. Sebagai generasi muda, ya, yang kreatif, 74 tahun Indonesia merdeka. Oh. Harus datang lebih awal. Ale, ale, selale, la. Aduh. Itu caranya. Yang Bang, nah, bapaknya ngajak ngomong. Hei. Gini, nah, gini, nah. Gini, gini. Yang gini, itu, bapaknya. Gitu. Eh, sekenang usuannya kenain. Eh, Bang lempang. Oh, Bapak ikut merayakan. Kita akan merayakan 74 tahun Indonesia merdeka. Bapaknya sebagai Orang tua harusnya mendukung kegiatan anak muda. Bukan ngelangseng. Ale, ale, tela, lela. Dalem anaké, itenas anaké kéto angé. Orang usuané kéto angé. Oh, coba, coba anaké, Pak. Contohnya. Eh, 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 eh. No. Alah. Jangan bikin masalah ini menjadi keruh. Buléléng né ba aman né, ba aman, tertib, lancar dan lestari. Eh, orang. No. Hitam. Hei! Ondén. Ondén bisa alé-alé. Ondén. Wéh. Kéngkén, Bapak, eh. Aduh. Kéngkén, Pak. Jadi, dengan Buléléng né ba aman, betul. Betul. Baik kita sudah sangat kondusif. Sudah sangat kondusif di dalam, bapak-bapak ini pengamanan di dalam. Tidak boleh melakukan kekerasan. Tidak boleh percaya dengan berita-berita hoaks yang belum tentu kebenarannya dan sumbernya tidak jelas. Ya, begitu juga sebagai masyarakat yang cerdas dan pintar, ya, jangan membuang sampah plastik seenaknya. Jangan membuang sampah plastik. Oh, kurangi sampah plastik. Oh, benar. Suun beli nasi. Oh. Aman kabuk plastik. Benar. Plastikné amah. Wah. Nah, nasiné kutang. Wah. Ale, ale, tela, lela. On, pesuah. Pesuah. Lambat, lambat. Lambat, Pak. Nah, jani sumbangkan jani sesuatu. Kéné, né, né, magending. Apa ya? Oh. Ah. Né, tulalin. Buléléng tetap indah, ajeg tur lestari. Ore. Benar. Di sini. Magending tulalin. Ya, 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 sing Doroni. Stem suara dulu. Duh, mijuk karena ada penyanyi pang sing kalah. Oh, ini, ini, ini lagu ini. Noni aku. Do, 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 do. Eh, do. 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 Halo. Do, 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 do. No, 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 no. Adi no, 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 do. Do, Pak, do. Adi no. Eh, Mak, menguping, Mak, yo. Do. Mana menguping, Mak? Menguping. Bidang apa yang punya orang? Mun Bapak di no. Menye. Man. Coba dia munyi. Do. No. Coba cek alu, eh, cek alu, cek. Eh, kéngkén sini. Coba cek alu, cek, cek. Nyek, nyek, nyek. Cek. Hei, no. Cek, cek. Nyek, nyek, nyek. Usak, usak. Usak, nih. Coba, Pak. Cek, cek. Halo, cek. Oh, oh, oh. Coba nih. Nyek, nyek, nyek. Adi metukar bungut. Wih, malah. Aduh. Do. No. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. No, re, mi, ma, nyo, la, nyi, no. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. No, nyi, la, sol, ma, mi, re, do. Do, re, mi, do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, si, sol, la, si, do, do, si, la, sol, si, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. Mantap. Bas liu. Ada mereka kena, Wan. Nggih, coba dia akan nyumbangkan satu buah lagu dengan judul Kota Singaraja Tetap Indah dan Lestari, coba. Nyelu, nyelu. Ada sing pulas-pulas boleh cekan ini, um. Tes. Di tuan. Dija. Dia nyai makan. Dini, Pak. Duh. Ani. Ani layon nyari. Wah. Di drama gong Bapak ini. Di dramaan. Ilang ba posisi ini. Duh. Wilayah Bali Utara, di sinilah saya dilahirkan. Yang disebut-sebut Buleleng, juga disebut Kota Singaraja. Sudah ada dari dulu. Yo, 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 yo. Yang dirintis oleh para leluhur. Bersama-sama. Gotong royong demi pembangunan. Yo, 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 yo. Mari bersama menjaga agar kota Singaraja tetaplah lestari. Asik. Jangan pernah melupakan pertemuan malam ini yang sangat berkesan. Semoga kini dan nanti kota Singaraja tetap indah dan lestari. Semoga kini dan nanti kota Singaraja tetap jaya dan bergengsi. Kadi sereh mapaugi mapupusuh gesang tuhu tan sedepan ring waja yadiastun ring kutu. Seluruh masyarakat Buleleng yang titiang cintai, wantah sapunika titiang saking Bondres Dwi Mekar prasida ngaturang ayah. Yéning wénten sané nénten prasida ngledangin titiang ngangganin seka Bondres Dwi Mekar ngaturang geng rena pangampura titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Suksema. Acara selanjutnya. Joni Agung dan Double T. Ya. Joni Agung.